Rudaí a bhís na snámhaí Mercedes Gleitze mór anslite. Trína Súile siúd feicimíad mar a Sháraigh sí na churiarrachtaí ó shnámhatha eile agus mar a fór sí úrnua mar farsa sport ribh éinge eile. Fól sí amach Cliath an nIocht trucha agus an níag sin thug sí faoin na tarnacha spór, carthanacht a bhunaigh do riine gan díden. Nuair a thug Mercedes Gleitze faoin Mhuir nIocht námh I neireadh nIocht 27, ní raibh culla isce aici. Ní raibh trelibh lung seoireachta aici ach an irid, nó fiú ólas crín an tíide. Ach de bhí óradóir Rolex aici. Sí an chéad duine riamh feidhmiú bhean a fuair úrnua mar pársa sport ó Rolex, so an Oyster Perpetual agus bhí sé isce dhéanach. Chaisi a ribín timpeall ar an Mhuir. Godain, bhí Mercedes hana féin tréis an Mhuir nIocht námh níos luatha an bhí chéanna inis 26 bliana. Ach bhuaigh ban eile go raibh an snámh chéanna dinteach siúd chomá ach an am níos tapúla. Geall Mercedes snámh deimhnithe a dhéanamh chun an gasce a chruthúd an saoil. Agus inis, bhí an aimsir níos fuaire, agus bhí na tunta níos cuirithe. An chéadú rinne sé gan Phoiblí agus an darnathúr bhí sé fuair, mar rinne sé I nera mí dearfóver. Ní rá culla isce orthaí, agus go dtí an láineo níl culla isce ar aondaine a bhín snámh an Mhuir. Chuní a chumate bhí gur gé orthaí. Bhí sprid ducht daingeanice mar sin héin agus dumháilteocht fisiciúil a bhí thar na barta. Bhí na tréithe sin a teastáil go géirmhaithe, mar 10 uair a chluige le isteach sa snámh, bhí buil ann go dtiteach sí bhaintais. Bhul na dochtúiríde teachtar mhór den bháid ach d'iúltaigh sí. Béig an dómh rás na díag agus í a bheala isteach go slán sa bhád. Bíchas nar Éirinn le an snámh críochnú, léirigh go treise is a teachtaníir den pobal agus níos táchtaí fós den Channel Swimming Association go raibh mianach agus cumasinte an barta dhéanamh. Bhí an churiarracht damhanda briste aici ar deireadh hir agus inis bheadchar a cumas míonta ag sí a bhaint amach. Rugach an mráitin sasna í a mína saona na chéad de bhirt imircach Gearmánach, Anna agus Heinrich Gleitze. Dúsáid Mercedes an tarigad hilsí ina post mar chlóscríonóir chun íochas na costasaí a ghabhla na míon a bheith na snámhaí fadríon. Bhí míon eile ina crí freisin. Hastig wethe pe airige de hiilech sí a úsáid chun carthanacht a bhunaigh chun carúla daoine gan díden a bhí na gula ar shráid na lúndain. Bhí ráirthe agus báil sí lán ar a thóirí, té Lipton, isce betha paddies agus capíní snámh Reliance a bhí an gligín fógraíochta Save your waves from the waves acu. Sháraigh a gcuid úrnua siúd le Mercedes díal as churiarrachtaí snámha. An 28 be ise an chéad duine riamh a námh Coileas Gibraltar. An bhliain dar giún dhéann sí ceithre snámh le dalra in Éirinn. Námh sí trasna lucht na naithe míúil. Námh sí an lucht céanna ó bhun go bhfar mí meánúir agus idir an dálín námh sí lucht féil faoi gó. Bhailligh na slúite chun an dáthramh Neptúna eiscint agus churiarrachtaí seasmhachta a thárúice línte snámha a gcuircaigh agus a bhealach Cliath an nIocht trucha. Tá sí 2 uair a chluig is dahad is snámh a líon snámh ar shráid an toghraach an bhí áirithe saona sin. Scríg an Irish Independent. Bhí breis is 3,607 do lucht féchanna ag an ócáid agus fiú ag máníthe go háirithe ar an dara ihe hí slua mór mílteach bailithe. Bhí cantracht pobalá dhéanamh ar feidhmiú agus ihe luin thosaigh curm cheol go tuban. nIocht trucha a bhean bhliain freisin inar fós sí fearr ó bhleath Cliath Patrick Joseph Carey, ibrí le miota leathan. Lansí orthe is snámh. Ar an tríú lúnasa, nIocht dahad a hain be ise an chéad duine riamh a námh ó inismeán go dtí an spidéal. Chhlach sé 9 nuair a chluig déag orthe sin dhéanamh. Bhí slua mór cruinnithe a móthar na trá ngáilimh an áit bhí bartathe mar cheann scríoba aici. An gánas an slua de thuirling sí sa spidéal in ionad. Dil sí an ládar giún go dtí bóthar na trá chun ta spanta snámha ó thuirtámh siúd ar chuaitibh ar an dímá ón lá ribhe. Duine ar le a bhí Mercedes Gleitze, ach dúirt sí gur de chách an snámh, agus spreag sí mná agus fear réan chun tríalhaint as. Rudaí bhín éon snámh sa bharige, a líon atá ann,
Daríre, a líon ná cheartan meogáin ach don ilom duine chleachta a dúirch si. Bughard go dúcach deire leis an tréimh sa snámh dá saoil. An léideag tro trí dairigh si as chun tuairt féin saoil mar bhean óg tí cúis tailig. Ag tuairt aire dá trí páistí óg ag an áteach trí seomar codalta an mruachfáil til lúndan. Ach, níos ar bhain si amach an darachas spór. An bhliain chéanna sin, cheannig a carthanacht an Mercedes Gleitze Homes for Destitute Men and Women teach 8 seomar codalta i Leicester a chóirithe ina árasán do dhaoine gan dídan. In éig sin, níor vinnicte labhairt ar an méid a bhí dintice agus banmhde dul a snámh. Sa 19 bhuiil broteachtaí agus dágaí sínte go cruúálach sa leaba go dtí gur bhór sí bás an 19 Mar na haireachta na díag agus tá a ciste ún taobhas fós ag feidhmiú inniu. Ban ítach a bhí Mercedes Gleitze, bhí ceann anna láidir aici, chuir si in intin daoine go dtí an láinne, snámhaí éagsúla dhéanamh. Spraig si glúin uair do snámhathe fiána agus spraig si na slúite ar fud na Éirinn le tuairt féin snámh. Dá bhrí sin. Ní ré an áras ach gur duine dus na maná is sa múile is stair na Éirinn í.